Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче пиллӗкмӗш хутра халӑх пӗрмай хӗвӗшет. Абхазирен пуҫласа Камчатка таранах курав ҫынран татӑлмасть. Пӑрӑҫлӑрах е апата тӗрлӗ курӑкпа тутлӑлантарса ҫиме юратакансем валли кунта суйламалӑх пур. Пулӑ е чӑх пӗҫерме, яшкана е пӑтӑ ҫине яма тем тӗрлӗ юрма хатӗрленӗ. Какай юратакансем те хӑйсене кирлине тупма пултараҫҫӗ. Тӗтӗмленипе пӗрлех типӗтни те пур. Буйвол е хир сысни, хир качаки е пӑру, темле аш та тутанса пӑхма пулать. Надежда Шумихина килте выльӑх пыршинчен тӑвакан кӑлпасси юратать. Ӑна шыраса темиҫе ярмӑрккана та ҫитнӗ. МТВра вырнаҫнӑ ҫак куравра юратнӑ ҫимӗҫ тупӑннӑшӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Я купила домашнюю колбасу. Эп килте тӑвакан кӑлпассине тинех шыраса тупрӑм. Вӑл «От бабушки» ятлӑ. Унта килти какая яраҫҫӗ. Тутлӑ пултӑр тесе ӑна уҫӑ сывлӑшра вӑрахчен типӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хир качакин типӗтсе пӑрӑҫланӑ какайне те туянтӑм. Ҫӗнӗ ҫула килекен хӑнасене эпӗ халь тутлӑ та усӑллӑ апатпа тӗлӗнтерме пултаратӑп. Сивӗтмӗше пергамент хутпа чӗркесе хурсан какай 4 уйӑхченех ним мар тӑрать. Пулӑ вӑлчине те Ҫӗнӗ ҫул валли паянах туянма пулать. Ӑна морозильникре упрамалла. Уяв умӗн ик кун малтан сивӗтмӗше кӑларса хумалла. Пулӑ та кунта пайтах. Тӑварлани, консервӑлани, тутанса пӑхсан суйласа илме те пулать. Кунта эпир Патӑрьел районӗнчен килтӗмӗр и телевизорпа рекламӑпа курса ӗнтӗ ҫула май кӗрсе тухас терӗмӗр. Ҫак МТВ-центрта 5-мӗш этажа хӑпартӑмӑр. Кунта кӗрсессӗн ӗнтӗ пуҫ чарӑлса кайса ӗнтӗ тем те пур, веҫ тутанса пӑхас килет. Кунта чӑнах та иккене тутантарса пӑхтараҫҫӗ малтан веҫех. Халь ҫӗн ҫула хушшине сӗтел валли халех илсе хурсан та сроксем пӗтмеҫҫӗ. Чӑкӑт таврашне кӑмӑллакансем валли уйрӑм кӗтес хатӗрленӗ. Качака, ӗне сӗтӗнчен тунӑ юр-вар куҫа илӗртет, тутлӑ шӑршӑ аякках сарӑлать. Мӑйӑр юратакансем те суйламалӑх пур. Пахчапа ҫӗр, кредрпа пушкӑрт мӑйӑрӗсем сентре ҫинче куҫа илӗртеҫҫӗ. Пылак ҫимӗҫпе чей ӗҫме те тавар нумай. Чи пахи, пур ҫимӗҫе те сутуҫӑсем тутанса пӑхтараҫҫӗ. Ҫимӗҫпе пуян ярмӑркка ку эрне вӗҫӗччен ҫеҫ ӗҫлет. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне пуян та тутлӑ хатӗрлес тесен васкӑр. Абхазирен пуҫласа Камчатка таранах курав Шупашкарти МТВ суту-илӳ центрӗнче раштавӑн 8-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.